eshi tsɛmɔ lɛ jamɔ ni ebaja Sakumɔ. Wɔ klɛŋklɛŋ Sakumɔ ni eja, no ji Sakumɔ onukpa. Sakumɔ ba tɛntɛŋ aahu lɛ, ŋmɛnɛ eyajie ekpo yɛ. Eyajie ekpo yɛ tsɛmɔ lɛ koto sɛɛ. No ebatsɔ Sakumɔ fioo yɛ jɛmɛ. Shi lɛ ehewalɛ ni ehiɛ, ni no ŋmɛnɛ eha wɔ shitamɔ he ni wɔmiitsɛ biɛ Gbɔbu Koo nɛɛ. Ekɛ hewalɛ wo shikpɔji lɛ fɛɛ mli aahu kɛjɛ Shwilao faa ehe kɛyagbe naa yɛ Laŋma. Ehewalɛ Gbɔbu lɛ, ekɛwo shikpɔŋ teŋ yɛ he ko. Mɛnɛmɛi ni amɛbaje shikpɔŋ mli, ni ji Lamɛi. Ni amɛba amɛna akɛ Asɔmɔ ashikpɔŋ. Bɔ ni Abese bii lɛ kɛ amɛ ba, Abese batsɔɔ amɛ akɛ biɛ toiŋjɔlɛ yɛ biɛ. Amɛle akɛ shikpɔŋ nɔ wa nɔ. Be ni Lamɛi boteɔ shikpɔŋ mli lɛ, Gbɔbu lɛ yɛ shikpɔŋ mli. Ŋmɛnɛ Lamɛi amɛmiitsɛ Gbɔbu lɛ yɛ amɛshikpɔŋ mli akɛ Jɔbu. Nakai nɔŋŋ bɔ ni Lamɛi tsɛɔ lɛ Jɔbu lɛ, kɛ oba Ga Mashi yɛ Atukpai bii ateŋ, kɛ oba Ga, mɛni Ga, kɛ oba Ga Mashi yɛ Atukpai bii lɛ, he ni amɛyɔɔ ŋmɛnɛ, ŋmɛnɛ, ŋmɛnɛ Atukpai bii ni amɛyɛ Gbese sɛi shishi lɛ, yɛ Atukpai bii ateŋ lɛ, Gbɔbu nɛɛ, eyɛ jɛmɛ, amɛ Atukpai bii lɛ, amɛ amɛtsɛɔ lɛ Jɔbu. Wɔyɛ okadi kroko ko hu ni efee, bɛ agbɛnɛ ebana nyɛmi ni ji Laakote Aduawushi, ni lɛ ebatsɔ, aloo ŋmɛnɛ ŋmɛnɛ wɔna Laakote Aduawushi akɛ Naa Ewulɔmɔ. Laakote Aduawushi akɛ Naa Ewulɔmɔ. Kɛ sɛi yɛ ni ataa nɔ, ni akɛyeɔ Naa Ewulɔmɔ, Bɔɔtemɛi eta nakai sɛi lɛ. Bɔɔtemɛi, amɛta Naa Ewe sɛi, ni ji Laakote Aduawushi sɛi, Bɔɔtemɛi eta nɔ naa. Jeee mɔ kome, jeee mɛi enyɔ, jeee mɛi etɛ, shi Bɔɔtemɛi eta sɛi nɔ naa. Amɛle yɛ Laakote Aduawushi we lɛ, nɔ ni yɔɔ, amɛle. Akɛ Nuŋua mɛi eye Naa Ewulɔmɔ. Bɔɔtonu hewɔ. Bɔɔtonu lɛ, ekɛ Nuŋua mɛi latɔ kpaa kome ko yɛ. Amɛle yɛ Laakote Aduawushi we lɛ, amɛle. Jeee no pɛ, eje Nubui ni ji Nuumo Bɔkete Lawɛ, eje Nubui. Be ni ayɔɔ lalɔi faa he lɛ, jeee ekome eyɔɔ jɛi, Lamɛi po banina lɛ. Wɔ be ni lɛ eyɛ Wɔdoku lɛ, Lamɛi lɛ hu yɛ Podoku. Wɔyɛ Podoku Lamɛi. Ni ayɛ Wɔdoku ni ji Gbɔbii lɛ. Shi jɛmɛ nu ni anuɔ, aahu kɛyashi aba jɛ ŋɛ yɛ, yɛ Nii Ŋwɛ, nu kpakpa ko bɛ naa. Ejaakɛ yɛ jɛ ŋɛ yɛ he, nubu ni eje yɛ jɛmɛ ŋoo sɔŋŋ, wɔbɛ gbɛi batsɔ. Nu, mɛni, Nuŋo. Bɛ kɛ Dangme yɔɔ bɛ Nyuŋo. Bɛ Nyuŋo. Nyuŋo, no ha maŋ gbɛi Nuŋo. No ha maŋ gbɛi, ona, enɛ eŋlɛ kome ka. Wɔbɛ tsɔ Nuŋo. Aloo nu ni ŋoo yɛ mli. Wɔyɛ Ga mli wɔfee Nuŋo, yɛ Dangme mli wɔfee Nyuŋo. Bɛ Nyuŋo. No ni Nuŋo bii atsɛɔ Nuŋo, Nuŋo, Nuŋo. Nakai. Wɔbɛ lɛ nuumo lɛ. Wɔlɛ wo maŋ gbɛi lɛ bɔ maŋ. Lɛ tsutsu eja nɔ ni yɔɔ jɛi. Lɛ tsɔ ŋshɔnaa. Magbala mli, bɛ wɔya. Hewɔ ebaje nubu lɛ eko. Ni agbɛnɛ nu ni jɛ mli lɛ, nu lɛ emli ŋɔɔ. Nu lɛ emli ŋɔɔ. Hewɔ nu ni emli ŋɔɔ, miishɛɛ sane ni. Hewɔ baakɛɛ nu ni emli je ŋma. Hewɔ bɛ nu lɛ, nubu lɛ ni eje, ni ji enyɔ nɔ, ni nu lɛ emli ŋɔɔ, ni emli je ŋma. Bɛ ebatsɔ Nuŋma. Hewɔ Nuŋma, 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 Nuŋma. Mɛni Nuŋma, ebatsɔ Nuŋua. Ni yɛ Dangme mli hu bɛ Nyumua. Nu ni emli je ŋmaa, yɛ Dangme mli Nyumua. Yoo. Wɔbɛ Nyumua kɛ Nuŋma. Ni wɔba akpɔtɔ lɛ afee lɛ. Atsɛɔ lɛ Nuŋua. Wɔtsɔɔ akɛ bɛ Nuŋua mɛi kɛ Nuŋo mɛi. Latɔ kpaa. Latɔ kpaa yɛ. Shi yɛ jamɔ mli lɛ, akɛɔ akɛ, kɛ miifee mikusum lɛ, mɛɛ tsɛ bataa misɛɛ? Kɛ ofee kusum ni oyɛ tsɛ ni etɔ osɛɛ, bɛ nakai tsɛ lɛ ele kusum lɛ jogbaŋŋ. Kɛ ogba, ebaajaje. Hewɔ tsɛ ni ta Adaa kɛ efee kusum lɛ, nuumo lɛ, ni ji Gbɔbu. Eyɛ hegbɛ ni etaa amɛsɛɛ. Ejaakɛ nɔ ni amɛjaa, lɛ klɛŋklɛŋ eja. Ejaakɛ mɛni na Adaa wulɔmɔ nukpa la, fɛɛ akɛ wɔnu, Nuŋua, kɛ amɛtsɛɔ lɛ tɛŋŋ, Sɔŋɔ wɔnu, Saŋo, Saŋo. Sɔŋɔ. Aloo amɛnɔ Sɔŋɔ. Sɔŋɔ, wɔnu, amɛ wɔnu, wɔŋtsɛ wulu, wulɔmɔ wulu. Fɛɛ ni ejɛ ba, ena lɛ ni eya abele wulɔmɔ. Kɛji lɛ Adaa wulɔmɔ eba, bɛ Nuŋo wulɔmɔ. Ena Nuŋo. Lɛ ebaaba. Ena Nuŋo wulɔmɔ. Kɛkɛ Gbugbla, ni ji Prampram wulɔmɔ, lɛ hu ebaaba. Ena lɛ hu. Kɛkɛ Kpone wulɔmɔ. Ena Kpone. Ena Ga hu yɛ biɛ. Kpone wulɔmɔ, lɛ hu ebaaba. Ena lɛ hu. Kɛkɛ, ona, mitsɛko Osu. Shi, kɛ oshi Jɔbu lɛ ni yɔɔ La biɛ teŋ, Nuŋua mɛi, amɛyɛ jemawɔŋ kroko yɛ La kɛ Osu ateŋ. He ni La Polyclinic lɛ yɔɔ. Kɛ otsɔ nakai jɛmɛ gbɛ kɛya ŋshɔ naa, Nuŋua mɛi yɛ mumɔ ko yɛ jɛmɛ. Ajɛɔ Nuŋua naa ya. Amɛjemawɔji lɛ ekome ni. Hewɔ jɛmɛ, yɛ nikasemɔ mli lɛ tsutsu ko lɛ, bɛ jɛmɛ moŋ ayayɔɔ nu yɛ. Ni akɛbawoɔ dudɔ mli. Shi ni eba lɛ akɛ Nuŋua kɛ shikpɔŋ eha Lamɛi. Bɛ Lamɛi, amɛ amɛkwɛ shikpɔŋ nɔ. Koni Nuŋua akwɛ gbɛ nɔ ni ebaatsɔ kɛha dudɔ mli nuwoo. Ni akwɛ ni abaayɛ nu. Ekɛ shikpɔŋ lɛ Osu mɛi muu, bɛ okɛɛ jɛmɛ yaje. Kɛ jɛmɛ yaje Osu mɛi anɔ mli. Jɛmɛ kulɛ Lamɛi adɛŋ eyaje. Shi Osu lɛ hu ebaka afã. Osu lɛ ni atsɛɔ. Amɛ hu ŋɛlɛ nɔ eko ni, shi amɛ amɛjɛ Osu Loku. Ni mɔ ni nyiɛ amɛhiɛ, kɛjɛ lalɔi faa ahiɛ. Kɛjɛ lalɔi faa ahiɛ. Kɛmiiba Osu Loku atsɛɔ lɛ Nɔte Kpeneku. Nɔte Kpeneku. Ni ekɛ ewebii lɛ baje he ni wɔŋtsɛ lɛ Osu Loku ŋmɛnɛ. Mlifu fioo ko yaba. Ni eba lɛ akɛ bɛ amɛ ni amɛjɛ Osu Loku lɛ, afã baashi. Koni amɛtao he ko ni amɛhi. Ni amɛhiɛnyiɛlɔ lɛ agbɛnɛ, ebatsɔ yoo ni atsɛɔ lɛ Awɔ Mbake. Wɔ Awɔ Mbake. Ni ekɛ nɛkɛ Osu Loku bii ni etse amɛhe kɛjɛ Osu Loku lɛ fɛɛ he lɛ, amɛfã kɛjɛ Osu Yokpo. Osu Yokpo. Ni amɛloo mli, amɛtao he ko ni amɛhi. Amɛje Ajimanti. Ajimanti lɛ bɛŋkɛ Abude. Amɛna gbɛ, ni amɛba Jɔɔnaa. Jɔɔnaa ni amɛbaaba, amɛbato, amɛbatee amɛhe yɛ koo ko mli ni atsɛɔ jɛmɛ Osu Koo. Ŋmɛnɛ Osu Koo, Osu Koo lɛ, gbɛi tsake atsɛ lɛ Musu, Musu Koo. Shi jeee Musu Koo, gbɛi moŋ ji Osu Koo. Wɔbɛ kɛjɛ nɛkɛ Osu Koo, ni Osu bii yɛ shi lɛ, amɛpele ŋshɔnaa gbɛ. No ji ŋmɛnɛ, he ni amɛna, amɛbaayɔse lɛ, Asamoah jɛmɛ Nungua nɔ ni. Wɔbɛ esa ni Nungua ana amɛ mɔbɔ, ni ejɔɔ shikpɔŋ nɔ eha. Gbɛ nɔ ni tsɔ ni Gbɔbu ni ji Nuumo Bɔkete Lawɛ, kɛ Osu baafee kusum ni kɔɔ Klɔte lɛ, ni ji nu lɛ ni bua jɛmɛ, ehe kusum lɛ, bɛ ja Nungua etee eyata mli, ni lɛ ejaje ni atsu kusum lɛ jogbaŋŋ, ejaakɛ shikpɔŋ Nungua nɔ. Shi oyiŋ akakpa nɔ akɛ abaje nubu ni awo lɛ Nungua. Ni ejɛ Nungua nakai bu lɛ sɛɛ, eyaje bu lɛ ekoŋŋ yɛ he kroko. Ni nakai bu lɛ ekoŋŋ ni eyaje lɛ, no eyaje Ga Mashi nɔ mli. Hewɔ bu lɛ ekoŋŋ, bu lɛ ekoŋŋ, bu lɛ ekoŋŋ, bu lɛ ekoŋŋ lɛ, ŋmɛnɛ naagbɛ atsɛɔ lɛ Bukom. Hewɔ bu ekoŋŋ ni eyaje nɛ. Ekafee wɔ fɛɛ naakpɛɛ ni shɛ akɛ, kwɛmɔ he ni Nungua ka. Ni eteke mɔ fɛɛ mɔ. Ni eyaje bu yɛ Mashi. Ni eyaje bu yɛ Mashi. Ni etsi Mashi hu, ni eyato maŋ yɛ Laŋma eŋɛlɛ nɔ. Ni ewo nakai maŋ Bɔte. Mɛni gbɛi obaatsɛ? Bɔte Anɔ. Bɔte Anɔ. Bɔte Anɔ. Ona okadii ni yɔɔ shikpɔŋ mli. Nakai nɔŋŋ kɛ okwɛ ŋmaadumɔ, ŋmaadumɔ, ŋmaadumɔ. Jemawɔji lɛ ekpaa, amɛ amɛduɔ yɛ Ga Mashi. Jemawɔji lɛ ekpaa duɔ ŋmaa yɛ Ga Mashi. Shi yɛ mumɔ mli Ga, mumɔi kpawo yɛ Ga. Hewɔ te feɔ tɛŋŋ ni mumɔi ekpaa duɔ? Hewɔ nɛgbɛ kpawo lɛ yɔɔ? Mɔ ni duɔ nɔ ni ji kpawo nɔ, Gamɛi pii leee. Shi mɔ ni duɔ ŋmaa nɔ ni ji kpawo nɔ, ni efeɔ seven spirits lɛ, aduɔ yɛ Laŋma, Laŋma gɔŋ, aduɔ yɛ jɛmɛ ekoto sɛɛ. Ni nakai Laŋma gɔŋ koto sɛɛ, jɛmɛ ji Obutubii lɛ, amɛ amɛnɔ mli, Obutubii lɛ duɔ ŋmaa nɔ ni ji kpawo nɔ, ni ebaafee seven spirits lɛ kɛha Ga. Ni nakai jɛmɛ Obutubii lɛ, amɛmumɔ ni amɛ, no hewɔ amɛja, no hewɔ amɛdu nakai ŋmaa, nakai mumɔ lɛ egbo Bukom nɛɛ. That's all. Kɛ mita biɛ, nyɛŋ kɛ osɔfo Ashina titri, hewɔ hiimeji lɛ baanyɛ amɛkɛɛ bo. Ni hiimeji lɛ baanyɛ. Ejɛ, wɔbaabu agoo wɔha Nuumo lɛ. Koni Nuumo atswa shi akɛ etsɛ. Ejɛ Obutu wɔyoo nukpa. Ni lɛ hu lɛ ehiɛ Obutu mɛi. Jemawɔŋ nukpa. Dabi, wɔyoo. Wɔyoo nukpa ni lɛ hu ehewalɛ kɛ ŋlɛ. Lɛ hu ashwaŋ no mli enyiɛ. Lɛ hu lɛ ehiɛ Obutu mɛi. Wɔsumɔɔ ni ota nda babaoo. Koni wɔle bɛ. Nɛkɛ wɔyoo nukpa nɛɛ, ona. Ajɛ Nungua Gbɔbu koo nɛɛ mli. Ni ayatsɛ ehe baa ni afee nii ni akɛ lɛ hi shi. Hewɔ bɛ nakai japadeɛ ni amɛ amɛhiɛ akɛ Obutu maŋ ajapadeɛ, bɛ esa ni awo nakai japadeɛ. Ona akɛba Nungua. Hewɔ nakai japadeɛ, eyɛ Nungua maŋ. Tamɔ bɔ ni Tungba, Tungba, Tungba ni wɔtsɛɔ, Tungba lɛ hu eyɛ Nungua maŋ diŋ, eŋɛlɛ, ehɔ oyibi, ehɔ oyibi. Tungba, Tungbabii lɛ diɛŋtsɛ amɛleee akɛ amɛ Tungba, Tungbabii diɛŋtsɛ leee akɛ Tungba mumɔ ni. Okay, beni, fine. Ofainɛ, ofainɛ, mikɛɛ eyɛ oyibi. Obaabi Nuumo ni tswa shi koni otsɛ nibii. Nuumo, ofainɛ obaabi ogbɛi. Koni atsɛ jemawɔji agbɛi aha bo. Kɛ obaaŋmɛ gbɛi. Gbɛi ŋmɔ. Ya wɔ, okɛ kafe ni. Ya bianɛ, Ga Mashi bii, Ga Mashi bii oblantai ni je nɔ. Kɛ amɛbɛŋkɛ hiimeji lɛ hewɔ, amɛleee blema nibii. Ni amɛwieɔ wiemɔ ko kɛwoɔ maŋ mli la. Ni amɛkɛgbɔɔ Ga hu. Hewɔ kɛji abɔi nɛɛmɛi wiemɔ pɛ, efeɔ nikasemɔ kɛha mɔ fɛɛ mɔ. Ya Bɔkete Lawɛ kɔ hewalɛ ko hɛɛ, ni jeee hewalɛ ni. Esa mɔ fɛɛ mɔ ana ale. Nɔ ni Bɔkete Lawɛ kɔ akɛ lɛ ji overlord lɛ. Overlord lɛ, mumɔ mli nitsumɔ ni. The spiritual overlord, yoomo awieɔ. Ni mumɔ ji naakpɛɛ tomaji fɛɛ. Okɛji mɔ ko hewalɛ yɛ mumɔ mli, hewalɛ yɛ onɔ. Bɛ kɛ nakai bɛ sa mɔ ko ate shi ni ekɛɛ akɛ maŋtsɛ ji lɛ, ni aye maŋtsɛ. Mɔ ko akafee kusum aha lɛ. Shi enɔ baaye omaŋtsɛ yɛ mɔ ko maŋ mli. Mɔ ko du nii yɛ shikpɔŋ mli. No lɛ baakpa jo, ini hii nii nɛ. Kɛ ofee enɛ baahi aha bo. Kɛ ofee enɛ hii, kɛ ofee enɛ hii. Wɔ, enɛ kɛ enɛ kɛ enɛ, wɔ, miŋmɛ bo gbɛ. Shi moŋ, kaafee enɛ, kaafee enɛ, kaafee enɛ. Kɛ ofee enɛ, magbala otoi. Mɔ ko yɛ hewalɛ yɛ nɔ. Shi aha bo nakai autonomy lɛ, nakai independent of rule. Yoo yɛ nɔ. Kɛ eshɛ nɔ nɔ, gata yi. Etamɔ Naa Ewulɔmɔ. Ejɛmawɔŋ yoo, ni ji Afie lɛ. Mile Akwaa Mensah, mile akɛ eta he lo, ebɛ gbɛ ni ekɛ eta he. Ja Gbɔbu lɛ, eta he. Ja Gbɔbu lɛ nɔ ji Afie, ni ji Naa Ewulɔmɔ, ejɛmawɔŋ, ni ji eŋa. Gbɔbu lɛ ŋa ni. Lɛ pɛ etsu ehe ni mɔ ko nyɛɛɛ etsu ehe nii yɛ maŋtsɛ mli. Kɛ Gbɔbu eta Afie, ni ji Naa nɔ, mɔ ko nyɛɛɛ eta he. No abi Akwaa Mensah, ŋmɛnɛ namɔ tsuɔ Afie he nii? Kɛ eta he baago. Ni kɛji Afie baao ni Afie ego nii lɛ, bɛ mɛnɛ naagba yɛ mashi. Ni musu kɛ nɔ. Wɔ, mitswa shi miha minyɛmi nuu, Reverend Jesse Ankrah. Ni eya kɛ etee, ni kɛ ni mawa lɛ yɛ jɛmɛ. Tswa omanye aba. Ofainɛ, anu mɔ esi. Wɔ, ya osɛɛ ko. Yes. Yoo, yoo, yoo. Ofainɛ, ema naa. Enɛ three episodes, aloo nyɛmi ni. I have a long way to go. Carry on. Oh, carry on. That means. Okay. Go. Yoo, no mɔ ofainɛ, bianɛ, amɛ gbɛ. No mɔ, nibii enyɔ, otsɛ gbɛ, agbɛnɛ obaatsɛ. Obaatsɛ Obutubii ajɛmawɔŋ gbɛ. Koni agbɛnɛ hu lɛ, Tuŋma nɔ hu lɛ, otsɛ. Koni otsɛ Asɛrɛ nɔ ni yɔɔ biɛ nɛɛ. Kɛ mikɛɛ Asɛrɛ mumɔ ni lɛ, Asɛrɛ pɛ matsɛ. Shi mɛi ni kwraa nakai mumɔ yɛ Nungua, amɛyɛ amɛgbɛi ni amɛkɛtsɛɔ. Otsɛɔ lɛ Asɛrɛ Kotoko. Bɛ bo otsɛɔ oha mi nɛ. Akɛ Asɛrɛ Kotoko. Ni otsɛ nɔ ni mikɛɛ akɛ Asɛrɛ. Wɔ bɛ Asɛrɛ, Asɛrɛ, Asɛrɛ mumɔ ni. He ni eka bianɛ tɔɔ nɛɛ ji Nungua. Hewɔ Asɛrɛmɛi yɛ Nungua, amɛji Odaiteitsɛ webii lɛ. Amɛyɛ Nungua. Ni Odaiteitsɛ webii lɛ, amɛji Lante Djan webii lɛ yɛ Ga Mashi. Ni Odaiteitsɛ we yɛ Nungua, ntsɛ bɛ sɛɛ amɛfee Odaitei kɛ Odaitei aloo? Ona akɛ atoɔ gbɛi bɔ ni atoɔ lɛ, shi mɔ ni nɔ tsɔ ni ona shishi faŋŋ lɛ gbɛi akɛwoɔ bo yɛ omaŋ ni obo otse. Hewɔ Lante Djan we lɛ, bɔ Odaitei kɛ Odaitei yɛ jɛmɛ. Ekafee wɔ naakpɛɛ kwraa akɛ, kɛ akɛɛ tɛ kɔmɔ, tɛ kɔmɔ, jeee tɛ ni abuaa naa ni ahala. Shi mumɔ mli sane ni. Hewɔ kɛ Lante Djan webii lɛ akɛ amɛkɛ Gbɔbu Wulɔmɔ yɛ nakai mumɔ mli shramɔ, kɛ amɛkɔ aloo amɛto amɛbe lɛ kɛha Ga Mashi lɛ, esa ni amɛkɛ amɛtsɛ ni lɛ nɔ tsɔ ni amɛna jemawɔŋ ni atsɛɔ lɛ Dantu, esa ni amɛkɛ lɛ ashara. Hewɔ ona Gbɔbu Wulɔmɔ, lɛ gbɔmɔ ni, shi mumɔ ni. Shi nitsumɔ ni Nuumo Bɔkete Lawɛ bɛ ebatsu lɛ, etsu aahu kɛba Ga. Dantu, Dantu, Dantu jemawɔŋ. Klɛŋklɛŋ ni Nuumo Bɔkete Lawɛ ena lɛ yɛ jɛmɛ, ŋlɛ ama Old Harbour yɛ. Hewɔ Old Harbour emli gbelemɔ, bɛ esa ni ato lɛ jemawɔŋ taflatsɛ ni akɛ lɛ aya gɔŋ nɔ. Gɔŋ nɔ he ni akɛ lɛ tee klɛŋklɛŋ, mɛni atsɛɔ jɛi Brazil Lane. Ama tsutsu ŋwɛitsu yɛ jɛi ni atsɛɔ lɛ Safori Jole ni nɛ eŋlɛ ji he ni akɛ lɛ to. Eshi etɛ nɔ he ni akɛ lɛ yawo lɛ, lɛ ni abɔi Ga mli gbelemɔ kɛ street lɛ, hewɔ bɛ eba esa ni akɛ lɛ aba sɛɛ fioo, no ha ni ŋmɛnɛ eyɔɔ, he ni eyɔɔ bianɛ nɛɛ, yɛ Ga ni ji Dantu, ni ji Dantu Jema, mɛni? Dantu Jemawɔŋ. Ni ji Lante Djan We. Ni ji Lante Djan We, Dantu Jemawɔŋ, he ni eyɔɔ, bɛ eshi etɛ nɔ ji he ni eyɔɔ nɛɛ. Shramɔ nɛ. Shramɔ ko ni sa ni no hu wɔye he odase ji Sakumɔ fioo ni yɔɔ Ga. Nyɛsɛɛ ko nɛɛ, wiemɔi babaoo eyaba akɛ Sakumɔ fioo wulɔmɔ, ekɛɛ ele Nungua yɛ saji komɛi amli. Osu lɛ hu Gua wulɔmɔ, ni ji Osu Gua wulɔmɔ, lɛ hu ekɛɛ ele Nungua akɛ tsɛ ji lɛ. Ni wɔnaa ewulɔmɔ ni atsɛɔ lɛ Akwaa Mensah, lɛ hu ekɛɛ ele Nungua akɛ tsɛ ji lɛ yɛ Ga shitolɛ mli. Shi ole, Osu, dani ebaaya shikpɔŋ nɔ ni eyɔɔ nɔ bianɛ, Nungua kɛ shikpɔŋ ha. Ehewɔ te feɔ tɛŋŋ ni wulɔmɔ ko jɛɔ jɛmɛ, akɛ atsɛɔ lɛ Gbelenfo? Te feɔ tɛŋŋ nɛkɛ Osu yoo ko baaba obakɛɛ akɛ ole Nungua akɛ shitsɛ ji lɛ? Yɛ be nɔ ni shia nɔ yɔɔ lɛ nɛ. Ni te feɔ tɛŋŋ? Ekɛɛ, ni bi lɛ fɛɛ ni ekɛɛ mɔ ni ele yɛ Nungua ji Maŋtsɛ Afotey Asare, lɛ ji mɔ ni kpɔ maŋ, lɛ ji mɔ ni bakpe Nungua. Lɛ wiemɔ. Shia bimɔ fɛɛ mɔ, koni abote kɔmi amli, ni aya woji hu ahiɛ, ni akwɛ akɛ Nungua namɔ ji. Ehewɔ mɔ ko nyɛŋ ejɛ Osu ni ekɛɛ akɛ ele Nungua akɛ lɛ ji. Nakai nɔŋŋ lɛ hu, mɔ ko enyɛŋ ekɛɛ akɛ lɛ ji Sakumɔ, ji onukpa lɛ, lɛ ji Sakumɔ fioo. Ni tsɔɔ akɛ Sakumɔ onukpa yɛ he ko. Onukpa lɛ ele Nungua. Ni bo mɔ ni ji bibioo lɛ, bo okɛɛ ole Nungua. Ehewɔ wiemɔi yɛ. Ni agbɛnɛ, kɛ okwɛ wulɔmɔ ni lɛ hu eyɛ Ga ni atsɛɔ lɛ Akwaa Mensah, ni lɛ hu ebaakɛɛ akɛ ele Nungua akɛ lɛ ji shitsɛ. Bɛ obi oya akɛ mɛni yaa nɔ? Ejaakɛ namɔ yɔɔ jɛmɛ beni Nuumo Bɔkete Lawɛ kɛ Nuumo Laakote Aduawushi amɛja shikpɔŋ mli enyɔ? No mli lɛ, mɛɛ wulɔmɔ damɔ jɛi? Ehewɔ kɛ okwɛ wiemɔi ni yaa yɛ Ga, bɛ eka Nuumo Aduawushi kɛ Nuumo Bɔkete Lawɛ, amɛ amɛgbɛ, amɛ amɛja mli, amɛ amɛja mli shikpɔŋ mli enyɔ. Ni mɛnɛ kɔ biɛ, ni mɛnɛ kɔ biɛ. Ehewɔ kɛ wɔnaa ewulɔmɔ ko ni atsɛɔ lɛ Akwaa Mensah baakɛɛ akɛ ele Nungua, jɛmɛ lɛ hu. Bɛ eyɛ mɔbɔ. Etsɔ fioo. Ehewɔ Ga shikamɔ nɛkɛ ji bɔ ni eyɔɔ. Otsɛko obutu jemawɔŋ lɛ kɛba mli. Makpa fai koni Nuumo awa mi jɛi. Nuumo bana obutu jemawɔŋ. Ni abɔ ele ni, Osuafi. Oh, jemawɔŋ. Osuafi jemawɔŋ, obutu amɛ. Oba ina. Amɛta wɔŋ. Oya. Jemawɔŋ ni abiɔ atsĩ ɔta loo ata ni ale ko ya tɔ lɛ Osuafi. Lɛ ji Obutu bii lɛ, amɛjemawɔŋ wulu. Ni amɛta ya wɔŋ mli. No nɔŋŋ amɛkɛya nu hiɛ. Etsɔ nɔ fɛɛ nɔ. Nuumo lɛ, no kɛ wala ya kɛ tsɔ Obutu lɛ. No ha ekitakamɔ, sɔlemɔ sɔlemɔ fɛɛ kɛjɛ Lagba kɛyagbe Obutu. Kɛjɛ Obutu kɛyagbe Lagba, kɛyagbe Obutu lɛ, kɛjɛ Lagba, kɛjɛ Shira, kɛjɛ Shira kɛyagbe Lagba kɛyagbe Obutu lɛ. Wɔ boundary ni, la wɔ e boundary ni eyi nɔ, ele lɛ control. No ji ni batsɔ sɔlemɔ kɛha wulɔmɔ fɛɛ jɔ kpakpa nɛɛ nɔ. Ehewɔ Obutu lɛ, nyanya nɔ, faa, reni lɛ pɛ ji ni kã mli. Nɔ kɛ yɛ damɔ Lagba gɔŋ nɔ, ona Obutu, yɛ Obutu lɛ gɔŋ ni. Wɔlɛ gɔji anɔ eyi o. Nɔ e control Obutu, kɛji otee Obutu ŋmɛnɛ ni ji wini ba. Otee the Ghartey, a family, amɛkpa ji, amɛtee yɛ Nungua. Nɔ, Jemawɔŋ etɛ yɔɔ jɛmɛ. Eŋɔ bonso afi lɛ kɛba. Bonso afi lɛ batsɔ Gbɔbu lɛ eŋa. Efata nyama, enyɛ bonso afi akɛ eŋa. Eyɛ ayɛmɔ ede bɔ duku yoo akɛ eŋa. Ewɔ, eŋamɛi lɛ va oo, mɔ ko yɛ ni ejɛ ni kã tsi yɛ nɔ ka sɛɛ, Gbɔbu eŋa ni. Ashɛle eŋa ni, Ashɛle eŋa ni. Akɔnɔ de ni yɔɔ Latɛ eŋa ni. No, eyɛ hewalɛ kɔti Akɔnɔ de ni ji Latɛ. Gɔŋ ni yɔɔ sɛɛ, mɔ ko daa wulɛ gɔŋ ni. No ekɛ Akwapim fɛɛ pɛ shɔŋ. Wɔ nibii lɛ kɛ okase, kɛ ofa kɛ okase. Ni okase, obaale. Ɔbɔ ni yɔɔ lɛ nɛ. Yoo, maŋbii, ni nyɛkwɛ sini nɛɛ klakla ni ji live yɛ Facebook, Radio La Channel wɔ Facebook page lɛ. Nɔ ni atsɔɔ shishi nɛɛ, wɔwa biɛ, ni he ni wɔyɔɔ ji Gbɔbu kuu lɛ mli. Hiɛnanɔbii kɛjɛ Adaa aahu Nungo kɛbaho, bɛ Ga Mashi ni amli, Osu La lumɛi yɛ biɛ ni ajaje saji kɛmiigbala nibii amli. Ni wɔyɔɔ nɛɛ, nɔ ni tee nɔ jɛi, miigba wa biɛ ejaakɛ shi wɔbe lɛ hu fa, ejaakɛ wɔsaa wɔhe kɛha nibii krokomɛi, mi nyɛsuɔlɔ, nyɛ Bɔfo Nɛɛte, Akosua Nɛɛte kɛjɛ Gbɔbu kuu lɛ mli yɛ Nungua, he nyɛnu.